Om Swastiastu. Inggih, alit-alit sareng sami, puniki titiang ring video puniki pacang nlatarang indik tata cara makarya pohon literasi utawi punyan kruna ring basa Bali. Kapertama, bahan sampun kauningin, nggih, niki pot, ukurannyané dados 20, 15 utawi 10 dados. Sané kaping kalih, puniki wénten busa A4. Busa A4 niki kelapang mriki. Busa A4. Selanturnyané niki, nah, carang kayu nggih. Mister polih ring bedeng parkiran Balikidi. Kelapang mriki. Pun, nah, mangkin karyanin donnyané, don. Carané niki kertas origami kalipet sakadi puniki. Nah, mangkin tetep tengah-tengahnya. Baik. Tetep tengah-tengahné. Nah, sakadi puniki. Wau, kalipet. Sakadi puniki, lipet, bolak-balik nika. Sakadi ngaé kipas. Nah. Lipet. Yéning sampun sakadi puniki, sakadi puniki. Nah, niki dagingin lim nika. Dagingin lim. Sampunné wau dagingin lim nika atepang. Nggih. Pang. Nah. Dados niki don, don. Selanturnyané niki mawasta kawat ukurané 0,4. Cenik niki ring Nadimat wénten. Mister meli drika. Terus nyané tetep niki akidik manten tetep. Selanturnyané niki celepang. Celepang kan pun sakadi puniki. Oh, niki iket. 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 Oke. Ulang iket niki. ngiket kawat sakadi puniki, tan cara ngiket tali biasa. Selanturnyané, dagingin niki plaster kertas, plaster kertas wék kidik. Oh, lipat niki. Niki jani. Pang saru kawat nih. Buka kidik. Oke. Pun. Inggih, sané mangkin tata cara nagingin buah. Nanging surat dumun niki pohon api utawi punyan api. Yéning punyan kruna aran, dagingin niki kruna aran yéning di buah nika. Kruna aran kata sakadi kata benda. Dadosnyané yéning makarya punyan kruna aran, dagingin riki kruna arané, contohné napi. Nah, yén mister dadosnyané misalnya kruna aran kata bendanyané méja. Tulisin dumun méja. Méja. Nah, yéning sampun katulis méja, wau genahang riki. Tata carané niki bolongin sampun bolong. Wau niki delapan. Nah. Sampuné madaging, wau tegul riki. Tegul riki nggih. Cara nak magantung kéto. Nah, tata carané, tlep, tlep. Nah, nika sampun punyan kruna, sané madaging kruna méja, kruna aran. Dadosnyané niki pohon literasi kata benda yén bahasa Indonesia. Indik kruna prasida kacingakin sausan video puniki. Inggih. Inggih, wantah sapunika sané prasida titiang wantu, indik tata cara makarya punyan literasi utawi pohon literasi. Puputang titiang antuk ngaturang parama santi.